Dali džanena savo manuš i tano najmrzimo anglal o Allah? Manuš kova javeren peravela, uvredžinela, ponižinela, dukhavela, samo pes te vazdel, samo pes te kerel šukar. Hem posle akala manuša čudinena pe soske astargja man o taksirati, soske ali mange i bela hem phagela pe vasta, so ulo be, našti vazdel po šero. Pa nane čudo. Keda tu sijan sebepi nekoj peravgja asvi, odija asvi so peravgja nekoj, kana astarela tut o taksirati, kana ali tuke i bela, ma mislen kaj o Allah bistrela. Keda šaj furdingjan čalomi tire čhavencar. Ama jekh manuš so nane le čhave. So leskiri najbari želja tani te ovel le maksumi, nekoj te vikinel le mama, nekoj te vikinel le tata. A tu odova koristingjan, dikh, me isi ma but čhave. Ili šaj furdingjan čalomi te sastipaja anglal jekh nasvalo manuš. Ili te barvalipaja anglal jekh čorolo manuš. Ili šaj nekaske čhigjan fleka, čhigjan iftira. Nekoj avdive, džuvli ili muž, našti ikljola avrijal zbog tu so ladžargjan odole manuše. I so mislinea, kaj o Allah bistrela? Na be, mo phral hem mi phen. Allah na bistrela. Allah sa pišinela. Šaj odova kergjan angleder 20, 30 berš. Šaj mislinea bisterdilo. Na. Šaj o manuša bisterge. Ama o Allah na bistrela. Sa dži nane te dža ko odova manuš, hem te phene leske: izvini, dukhavgjum tut, aman ka oprostine mange. Te oprostinel tuke, posle šaj te phene: Devla, ja Rabbi, oprostin mange. Ako akava na kerea, hem plus čak šaj da nastavinea, panda kerea odova. Ma mislin kaj ka nakhe šukar. Dali džanea o Allah subhanahu ve teala ano Kur'ani so vakeri taro manuša so ponižinena javeren? Vakeri: Akala manuša mande i tane mrzime, manuša kola ponižinena javeren. Hem, dali džanea so značinela te ove mrzimo anglo Allah? Neka mangel tut celo dunjaja, neka mangel tut o kralji. Ama ako mrzingja tut o Allah, so vredinela tuke akava životo? Keda o leste i ko vasta, hem o hajr, hem o šer.